Коронавирус хамсыгын хайдах аҕыйатабытый, бу ыарыыттан хайдах харыстанабытый, хайдах эмтэнэбитий бу ыйытыыларга хоруйдуур биэриилэрбиттэн салгыыбыт. Ол курдук оттон бу нэдиэлэттэн саҕалаан бу ааспыт икки күн устата кэпсэппиппит. Бүгүн биһиги үһүс күммүтүн бу ыарыы тула эмиэ кэстибитин салгыыбыт. Биллэн турар көрөөччүлэрбит эһиги ыйытыыларгыт, эһиги санааларгыт, этиилэргит биһиэхэ олус наадалар. Эһиги ыйытыыларгытыгар хоруйдуур курдук гына үлэлиэхпит. Онон WhatsApp-пыт нөмер уларыйбат 8 914 279 сүрбэкки 62. Итиэннэ студия нөмербит түрдүнүкки 14 39. Маскалаах сылдьаргытын умнумаҥ, таһырдьа дьиэҕэ уокка дьиэҕэ уорбакка үлэҕитигэр хамнаскытыгар бараргытыгар итиэннэ таһырдьа общественнай миэстэҕэ мустаргытыгар эһиги маскалаах ырыттаххытына ыарыттан харыстаныаххыт. Уонна бүгүҥҥэттэн санатабын, бу дойду үрдүнэн общественнай миэстэлэргэ автобуска, таксига, онтон да атын сирдэргэ маскалаах сылдьып булгуччулаах буолла. Мин бүгүн студияҕа соҕотохпун, онон маскабын устарбын көҥүллэ. Дьэ уоннаттан ааспыт биэриилэрбитигэр биһиги кытыгы түһүү, анализтар уратыларын уонна бырааһы ыҥырыы тула биһиги кэпсэттэммит ити дьон ыйытар ыйытыыларыгар хоруйдары сөптөөх гына биэрдибит тиһаныбыт. Өскөтүн бу биэриилэри көтүппүт улахатын эһиги биһиги хампаанньа YouTube ханаалыгар киирэҥҥит эмиэ көрүөххүтүн сөп. Бу биэриигэ онно бырааһы ыҥырыы, бу анализ уратыта, туттарыы итиэннэ кытыгы түһүү туһунан эмиэ элбэх иһитиннэриилэр бааллар. Онон бу бүгүҥҥү биэриибитин биһиги таарыйбаппыт. Ол оннутугар бүгүн биһиги кэпсэтэр тиэмэбит улахан болҕомтону коронавируһу эмтээһиҥҥэ уонна доруобуйаны чөлүгэр түһэриигэ учуолтах реабилитацияҕа аныахпыт. Итиэннэ оперативный штаб сыыппарата туохха олоҕурарый, улуустарга тоҕо атыннык көрдөрөрүй, онтон бу оперативный штабка сыыппара тоҕо атын буоларый. Ити эмиэ элбэх киһини долгутар. Ыарыйдаха хайдах эмтэнэр ордугуй оҕолор уонна саамай бүгүн сүрүн болҕомтобутун биһиги оҕолорго ууруохпут. Кыра оҕолоох ыал ийэтэ ыарыйдаҕына оҕотун сыһыарар дуо, эбэтэр оҕолор хайдах таһаҕасчыт буолаллар, тон ыарыыны хайдах аҕалалларый диэн эмиэ кэпсэтиэхпит. Төрдүн 2 14 39 диэн студия нөмербит, WhatsApp-пыт нөмер 8 914 279 сүрбэкки 62. Биэрибитин саҕалыыбыт. Бүгүн биһиги не кытта сибээскэ билим бастан туран улус баһылыгыттан саҕалыахха бу ааспыт икки күн устата WhatsApp-пытыгар олус элбэх ыйытыы киирэр улустартан онтон хайдах эрэ бэндиэнниккэ чөрдүк чуолаан олох Муоматтан элбэх ыйытыы киирбитэ онуоха Муома оройуонун үрдүнэн соҕотох аптека бар кини эминэн хааччыллыыта мөлтөх буолла бу ыарыы кэмигэр чугас дэриэбинэлэри этэ да барбаккын бары мантан хааччыллан олороллор боростуой норуот эмэ томо суох ыалдьан буорайар кутталлаах. Хоту улус ыарахан наар умнуллар төһө да кыра улус буолтун иһин киһи аймах олорор сирэ буоллаҕа дии. Эмп да, быраас да аҕыйах диэн ити көрөөччүлэрбит долгуйбут ыйытыыларын ааҕан иһитиннэрэбин. Онон билигин биһиги биэриибитин Муома улууһуттан саҕалыахха. Муома улууһун баһылыга Иван Петрович Павлов биһиэхэ киниэхэ тахсабыт эрийэн билигин сибээскэ кэллэҕинэ уонна манна көрөөччүбүт суруйар быар ыарыһах киһи ыарыйдаҕына төһө кутталлааҕый быаргы бүөргэ дьайыыта хайдаҕый диэн олох да көрбөт эбиккит уонна тоҕо ыытын диигитий диэн манна хом санаалаах барбыт онон көрөөччүлэрбит олох хомойумаҥ бу ыйытыыгытын көрөбүт уонна бу ыйытыыгытын биһиги бырастарга бүгүн эмиэ биэриэхпит күн аайы биэриибит эппитим курдук коронавирус ыарыыны кытта бохсууга ананыаҕа. Онон баттаһан көрбөтөх буоллахпытына, эн хаатыр киһи наһаа хойут, биэрии бүтүөн диэни ыыппыт буолаҥҥын көрбөтөх буолуохпутун сөп. Онон хомойо санаама. Дьэ, Иван Петрович эфиргэ кэллэ дуу? Муома улууһун баһылыга билигин биһи биэриибитин онтон саҕалыахпытын баҕарабыт. Тоҕо диэтэххинэ, бу улууска ыалдьыбыт дьон аҕыйах диэн оттон бэлиэтиилэр оперативный штабка ол эрээри улуус иһигэр бэйэтэ элбэх диэн эти көрөөччүлэрбит суруйаллар ону туһалаахпыт тоҕотун эриэн кэл эри тиийбэтибит да Күндү доҕоттор, манна баһаалыста өссө санатыахха WhatsApp-ка иһигэр иимэҥ. Бу WhatsApp-ка идэххитинэ онту да уһуох элбэх ыйытыы киирэр. Онтон эһигэр идэххитинэ киһи ааҕарыгар бэрт эрэйдээх буолар. Телефон таһарын көрүөххэ ыҥырар дыҥырбат истиэххэ ыҥыра. Арааһа сибээс суох быһалаах. Чөччөтүгэр буоллаҕына биһиги скайпка холбонуохха. Иван Петрович баҕар сибээскэ тахсыаҕа, кини таҕыстаҕына биһиги ыйытыахпыт. Уонна күн аайы саҥардыллар оперативнай штаб сводкатыгар сыһыннаах ыйытыы эмиэ элбэх көрөөччүттэн киирэр. Ити эрдэ этэн аһарбытым курдук улууска атын хартыына сыыппара бу оперативнай республика штабыгар эмиэ атын сыыппара буолар диэн. Ити төрүөтэ туохханый диэн. Онон киирбит ыйытыылары маннык барытын түмэн иһитиннэриэхпин баҕарабын ааҕан биһиэхэ WhatsApp-ка киирбит ыйытыылар хоту районнары тоҕо статистикаҕа биирдии эрэ киһи ыарыйда этэллэрий күҥҥэ биллэр билэр дьоммун ыалдьа тураллар ол тухары биирдии эрэ киһи дииллэр. Абый улууһугар коронавирус сводкатыгар эмиэ араастаһыы бар холобур бүгүн биир бар диэн улуус киэнигэр суох хайатын тэҕэйэбит диэн. Итиэннэ Муомаҕа 13 киһи ыалдьыбыт диэбиттэрэ да Саха сирин статистикатыгар тоҕо көрдөрбөттөрүй? Улуустарга ыалдьар дьон элбэх, сводкаҕа эппэт, Тоҕо дорооболорун тоҕо Дьокуускай оперштаба атын сводканы биэрэрий, улуустар геннэрин холобур Ньурба оперштабын кытары Дьокуускай оперштабын сводкалара тус-туһунаннар диэн. Мэҥэ Хаҥаласка эрэ буолбатах, бары да улуустарга да куораппыт даҕайатын көрдөрөр, ыалдьыбыттара даҕаны, ыарыыны илдьэ сылдьааччылары даҕаны аҕайыталлар диэбиттэр. Чурапчыга биир билэр бырааспын көрсөн ыйыппыппар, бүгүн 19 киһи аналиһа положительный диэбитэ, оттон телевизорга Чурапчыга биир киһи диэн кэпсииллэр. Итини туох диэгит, билэр биричиэнэн врач аатын суруйбаппын диэбиттэр. Дьэ, маны барытын билигин ыйытыахха. Бүгүн биһиги биэрэбитигэр скайпынан Саха Республикатын Доруобуйа харыстабылын министерствотын нэһилиэнньэҕэ медицинскэй көмө департаменын салайааччыта, бу оперштаб биир бэрэстэбиитэлэ Вера Евстафьевна Тарасова кыттыһар. Вера Евстафьевна үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэннэ. Дьэ, ити барытын көрөөччүлэрбит ыйытыыларыттан түмэн оперштабка сыһыннах ыйытыылары аахтым. Ити не чопчулуохха сөп да киһи кырдьык улуустарга уонна бу республика оперштабын сыыппараларын арастаһыыта туохха тирэҕирэрий? Инник арастаһыы баар буолуон сөп. Республика оперштабын оперштаба районнартан даанайдары күн аайы хомуйабыт 11 аҥаарга киэһэ. Онтон балыыһалар эмиэ туспа туттараллар, сводкаларын балыыһа аайы барыта сарсыарда алта аҥаарга хомуйабыт. Онтон түмэн обстановка хайдаҕын барытын көрөбүт. Онтон официальный ыалдьыбыт киһи ахсаанын Роспотребнадзор биэрэр. Кинилэр киин ПЦР лабораториялаахтар, бэйэлэрэ методикалаахтар ааҕар. Уонна анализтар түмүктэрин барытын кинилэр кэтээн көрөллөр. Балыыһалар COVID-19 диэн федеральный порталы толороллор күн аайы ыалдьыбыт дьоннорунан уонна ол Роспотребнадзор үлэһиттэрэ ол порталы кытта тэҥнээн көрөллөр. Бу положительный анализтаах киһи балыыһаҕа киирбит төһө ыарахан состояниелаах. Это мин өйдүүрбүн кинилэр методикалара оннук. Уонна методикалара эмиэ хаста да уларыйбыта. Оннук диэн этиэхпин баҕарабын. Мин билэрбинэн иккитэ уларыйбыта бу пандемия бириэмэтигэр. Маннык пандемия биһи билэрбитинэн бастакытын буола турар, онон кинилэр ити үөрэтиилэрэ, көрүүлэрэ эмиэ уларыйа турар. Кинилэр бу ааҕар методикалар уларыйар. Ааҕар методикалар уларыйар. Кинилэр бу сыыппараны биһи хас киһи ыалдьыбытын билэрбит курдук диэн буолбатах, кинилэр эпид процесс хайдах сайда турарын көрөллөр ити сыыппараларынан. Уонна атын регионнары, Россия регионнарын көрдөххө, эмиэ сыыппаралара инник, инник же таххар. Онтон доруобуйа харыстабылын балыыһаларын көрдөххө, кинилэр ОРВИ буоллаҕына, ОРВИ курдук эмтээн киирэн бараллар. Киһи температурата таҕыста, эмтииллэр, потому что ковид эмтээһинэ ОРВИ эмтээһинтэн улахан уратыта суох. Anta киһи пневмониялаатаҕына эмиэ уже ковид диэн эмтээн киирэн бараллар. Вот онон оннук хардарсыы баар буолуон сөп. Вера Стефановна, баһылса сүбүдэ чолкайдым эрэ барыстыгын. Вера Стефановна иһиллэр дии. Өссө чолкайдан ырытан илдьиртэн биэриэххэ сөп. Холобура ити мин өйдөбүппүнэн эн эппиккиттэн ылыктаатахха улус балыыһаларын, улус киин балыыһаларын сыппарататын Роспотребнадзор гиэнэ атын. Оччотугар кини ханна итэҕэйэллэрий дьон? Дьон бэйэлэрин сводкаларыгар район киэнигэр итэҕэйэллэр. Кинилэр улуус оперштабтара барытын хомуйаллар, көрөллөр, кинилэр бэйэлэрин районнарыгар обстановка хайдаҕын онон көрөллөр. Онто официальный сводканы ол Роспотребнадзор көрөрүнэн кинилэр именно эпид процеһы көрөллөр. Ол ата холобура ыалдьыбыт дьонтон аҥара Роспотребнадзорга тиийэн ыалдьыбатах курдук буолуон сөп да? Ону мин кыайан этэр кыаҕым суох, потому что биһи бу туохха эмтээһиҥҥэ эмиэ хас да коду туттабыт. Ю07.1, Ю07.2, Z22.8. Онно эмиэ араас, ну, симптома суох киһи Z22.8 диэҥҥэ киирэр. ПЦР көрдөрбөтөҕүнэ Ю07.2 диэн киирэр. Онон оннук боростой буолбатах, маны сыыпараны ыллыбыт, ону көрдөрдүбүт, оччо киһи бу обстановкабыт маннык диэн. Онон доруобуйа харыстабыла кыратык атын методтаах, Роспотребнадзор бэйэтэ кыратык атыннык көрөр. Оннук диэхпин баҕарабын. Уонна кинилэр бу именно Россия үрдүнэн биир методикалаахтар ааҕан көрөллөрө, таһаараллара. Онон оперштаб сыыпаралары кинилэртэн ылабыт, уонна официальный сводка кинилэри туруорабыт. Оччоҕуна холобура улуус олохтоохторо бу улуус главный бырааһа эбэтэр улуус киин киинэмин балыыһата көрдөрбүт сыыппарата ол аата улууска бачча киһи киһи диэн онно этиэхтэрин сөп. Оннук этиэхтэрин сөп, онон носитель хас паара онно көстүөн сөп. Бу Z22.8 диэн носителлэр. Ол ата симптома чэпчэкитик ыалдьыбыт дьоннор ПЦР-дара эрэ кинилэргэ көрдөрөр положительный. Оннук элбэх киһи баар буолуон сөп 20-30%. Онтон пневмониялаах гынан баран ПЦР көрдөрбөтөх киһи эмиэ 30% буолуон сөп. Гынан баран кинилэр иһин бир бары эмтэнэллэр. Оччоҕуна Роспотребнадзорга ол отрицательный ПЦРдаах киһини ылбат буолуохтарын сөп. Олор ылбаттар, ылбаттар. Аа, ону ылбаттар. Аха, уонна те Арктикалар туохтара вопрос баар этэ дии. Биһиэхэ бу биир биир киирбит, онтон район данныйыгар суох диэн. Онтон рейстарбыт неделяҕа биирдэ иккитэ буолаллар дии. Онон эрдэ Роспотребтар уже көрдөхтөрө дии аналиһын положительный, аны туохха киирбит, порталга киирбит, ону ылан туруораллар ол күн. Онтон аналиһа ол уже балыыһаҕа тиийдэҕинэ аныскы күн иин буолуон сөп. Онно кинилэр райоҥҥа биэрэллэр оччоҕуна. Оччоҕуна бу киһи ыалдьыбыт диэн сыыппараҕа киириитигэр кини аналиһын түмүгэ биллибит буоллаҕына киирэр. Ыалдьыбыт күнүттэн хаҕыламмат. Оннук. Оннук. Холобура, 14 чыһылаҕа ыалдьыбыт, онтуота кини уон сүрбэһис чыһыла кэлбит, оччо кини ыалдьыбыта сүрбэһис чыһыла сыыппара киирэр буоллаҕа дии. Саҥа сөп. Онтон ити аны киһи өлүүтүгэр эмиэ туох бар, дьон ахсаанын ити кыччатыы диэн эмиэ бар дииллэр. Ити көрөөччүлэрбит суруйалларын мин ити эйиэхэ сөп. Итинник түгэн төһө оруннааҕый? Оннук эмиэ бар буолуон сөп. Вскрытие вскрытие баралары предварительный диагноз тем буолар. Онтон ый курдук расследование барар, исследование патологоанатомическое, онтон олор уже клетканы көрөннөр, стекля бартын көрөннөр, анализ ыланнар, уонна кинилэр туруордахтарына очо биирдэ статистикаҕа киирэр. Бу өлбүт күнүнэн киирбэт кини статистикаҕа, кини хас да ол исследование бүппүтүн кэннэ биирдэ. Маннык ыйытыы бар. Хоту улууска суукка холобура алты киһи диэн хайдах билэллэр, анализтар куоракка баран биллэллэр дии. Ону тоҕо сууккаҕа дииллэр, сразу биллэрин курдук диэн хоруйар. Өйдөөбөтүм өссө биирдэ. Кыратык быһааран биэрэҕин боппуруоһу. Уу, интиим ханна баран халла. Аа, бу кэллэ. Хоту улууска сууккаҕа холобура алты киһи диэн хайдах билэллэрий? Анализтар куоракка баран биллэллэр, ону тоҕус сууткаҕа дииллэрий? Сразу биллэрин курдук диэн ити хоруйар. Бу көрөөччү хоруйбутун тиэтэбин. Ол атыттан Оттон ол күн лаборатория кэлэн көрөннөр, ол алта киһини булбут буоллахтарына, ол алта киһи ол күн киирэллэр, анализтара биллибитинэн. Баҕар кинилэр Сөпкө өйдөөбүт буоллахпына вопроһу. Биир, икки, үс күнүнэн араастаһан кэлбиттэр эрээри, анализтар барыта биир күҥҥэ биллибит буола кинилэр алта буолаллар. Оннук. Сөп. Чэ мин өйдөөтүм. Онон Вера Сафьевна эйиэхэ махтанабын. Олус үчүгэйдик быһааран биэрдиҥ. Онон биһиги үксүн отчутугар билигин итэҕэй буоллахпытына элбэх киһи ыалдьыбытын биһиги улуус балыыһаларыттан эбэтэр бу биһиги куораппыт Онно өссө балыыһаларыттан. эбиэхпит сөп дуо? Баһалыста, баһалыста. Хаҥа хаҥа анализтар кэлбиттэрэ билигин айылланнар иммуноферментный анализ на антитела диэн уже ый курдук буолла оҥоһуллубута. Уонна иммунохроматографический анализ диэн саҥа на антиген диэн баар буолбута. Онон балыыһалар анализка ыыппакка, куоракка ыыппакка уже районнарга оҥоруохтарын сөп мантан ыла. Билигин балыыһалар атылаһа сылдьаллар ити анализтар уонна ити анализтарынан кинилэр ковид диэн эмиэ туруоруохтарын сөп. Гынан баран статистикаҕа киирэллэрэ киирбэттэрэ ол эмиэ биллибэт билигин. Оччо анализтар Официальный статистиканы этэбин. А так доруобуйа харыстабылын статистикатар олор киирэллэр. Киирэллэр. Сөп Вера Сафина, махтанабын. Устук үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Махтал. Отто билигин Иван Петрович сибээскэ таҕыста дуу? Сибээскэ тахса иликпит диэтилэр. Анан билигин кылгас тохтобулга барыахха, тохтобул кэнниттэн баҕар сибээспит табыллыаҕа. Ити курдук оперативный штаб иһитиннэриитинэн суһал штаб данныйдара ити Роспотребнадзор методынан ньыматынан ааҕыллан тахсар диэн буолла. Онтон онон биһиги араастаһыытын уратыларын итиннэ өйдөөтүбүт. Махтанабы билигин кылгас тохтобул кэнниттэн өссө биэриибитин салгыахпыт биһини биргэ буолуҥ. Читайте в новом Журфиксе. Семейный портрет Сахаи и Бурнашова. Проект Герои Журфикса. Наши за рубежом. Якутск, Зальцбург, Лондон. Эпоха 90-х. Любимцы публики. Саран Чискырей Ачиров. Поколение Next. Катя Чигарыш. Конкурс «Золотая леди». Все в жизни определяет выбор. Следовать за воображением без оглядки на условности. Формировать круг общения чувствами, а не расчетом. Обращаться к миру на языке музыки и быть понятым. Любить оригинальные решения, видя в них ключ к уникальности. Утум Плюс. Всегда больше, чем просто дом. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса – якутская компания. Өссө төгүл үтүө киэһэ буолун күндү көрөөччүлэрбит биһиги аҕыс эфиргэ ыытыыларга хоруйдуур биэриибитин салгыыбыт уонна эриэн кэлэргитигэр өссө төгүл түлүпүөннэрбин нүмерин санатабын түрдэн 2 14 39 быһыгар иэр нүмергит. Онтон суруйар WhatsApp-тыр нүмергит аҕыс 914 279 22 62. Билигин биһиги студиябытыгар скайпынан республикатааҕы клиническэй балыыһа бырааһа Альбина Эдуардовна Петрова холбонор. Альбина Эдуардовна биллэн турартан бу ыарыыга сыһыннаах ыйтыыларга хоруйу биэриэҕэ. Онон бу ыарыы тула ыйытыларгытын бу биһи эппит ыытаарыҥ диэн ыҥырабыт. Альбина Эдуардовна үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Аха, дьэ бастан турар үлэҕиттэн быыс булаҥҥын биһиэхэ холбоммуккар махтал. Уонна бу биһиги үксүн чуолаан билигин чөлүгэр түһэрии реабилитация өттүттэн уонна грипптэн дьаҥтан уратытын туһунан бу кэпсэтиибитигэр ырытыахха. Үс күн устата киирбит ыйытыылары түмэн көрдөххө, коронавирус көннөрү грипптэн дьаҥтан туох уратылааҕый диэн. Киһи организмытыгар хайдах киирэрий диэн онтон хаҕылыахха дии. Чэ, аан бастаан коронавируснай инфекция любой тымныйыы ыарыы курдук саҕаланар. Температура, сөтөл, быччыҥ, сүһүөх ыалдьар, онно киһи сэниэтэ эстэр. Любой простудный ыарыы хаҕаланарын курдук. Ол иһин киһи билбэт коронавирус диэн. Дьэ, бу кэнниттэн бу ыарыы икки варианынан барыан сөп. Ол эбэтэр киһи кыратык ыалдьан баран биир-икки нэдиэлэ иһигэр үтүөрэр или цитокиновый шторм диэн саҕаланар. Ол аата ответная реакция иммунной системы на вирус диэн буолар. Киһи организма любой инфекцияҕа, вируска туох диэни цитокины диэн үөскэтэр, это особые белки. Кинилэр биһи организммытын харыстыыр суолталаахтар. Наһаа күүстээх защитная реакция үөскэ, бу белоктар киһи организмын утары үлэлиир буолан хаалаллар. Цитокиннар хаанынан тархананнар аан бастаан тыҥаны эчэтэллэр. Онтон атын органнарга эмиэ дьайыахтарын сөп. Ол курдук сүрэххэ, быарга, бүөргэ эмиэ дьайыахтарын сөп. Бу ыарыы киһи аайы араастык дьайар. Маннык у всех индивидуально ааһар сөп. Онон ыарахаттардаах. Ордук хроническай ыарыылаах уонна кырдьаҕас саастаах дьоҥҥо кутталлаах. Ити тугунан билим ис иһинэн-үөһүнэн ис ыарыытынан киирэр диэн элбэх киһи этэр эбит. Ити төһө оруннааҕый? Оттон входными воротами быарыга дыхательные пути, онно желудочно-кишечный тракт буолар. Аны холобура искинэн киирбит буоллаҕына сыптарытар, игин эмиэ хотуолатыан иһин сөп. Оннук эмиэ саҕаланыан сөп. Оттон сүһүөх ыралаахтарга сүһүөҕүнэн киирэн хөп да быарый? Оттон сүһүөх ыраахтарга сүһүөҕүнэн диэн буолбатах, сүһүөхтэрин ыарыыта бэргиэн сөп диэн. Оччо бастаан ол сүһүөх ыалдьар, онтон сыты билбэт буолбута ити. Простудный ыарыы курдук саҕаланар. Кыратык то недомогание, температура диэн буолар. Оннук саҕаланар. Оттон бастаан биллибэт. Аха, профилактика курдук, ити эрдэттэн сэрэтии курдук туга эмит иһэ сыдьыахха сөп да холура дьиэбэр ыалдьыбыт киһи бар буоллаҕына дуу эбэтэр үлэбэр бар буоллаҕына. Временные методические рекомендации Минздрава Российской Федерации диэн бар. Ол онон көрүллүбүт эминэн арбидол диэнэн буолар. Ол арбидолбут атын ааттара умифеновир, арпифлю диэн. Кини эмиэ аныылларыгар буоллаҕына профилактическай дозата 200 миллиграмм два раза в неделю үс-түөрт нэдиэлэ иһиэхтээх. Нэдиэлэҕэ иккитэ 200 миллиграмм. Ити профилактическай дозата диэн буолар. Оннуттан иккис препаратынан гриппферон диэн буолар, бары билэргит курдук. Бета-интерфероннарга кини киирсэр. Онтуйбутун иккилии хааппыланан муннуга күҥҥэ иккитэ куттабыт, контакте с больным. 10 күн, 10 күн куттуохха сөп. Онтон элбэх куттубаппыт да? О, Оттон арбидол иһэ сылдьар буолар буоллаҕанчы. Оннуттан ону таһынан витамин сыһыахха сөп. Оттон оннук түгэҥҥэ киһи ол кэнниттэн бир ыалдьаллар дии холобура ол профилактикаланан эм иһэ буллахтарына онно кииритэ баҕар намтыыра буолуо оннук буолун сөп да ыарыы кииритэ. Оттон киһи киһи арааһынай. Да. Биир чопчу рецепт буо. Сыстыннаҕынан тыһын биир ыалдьар. Манна көрөөччү ыйытар эбит эрийэн уонна маннык диэн сылдьан эрэ туох да ыарыыта суох дьүдьэйэбин диир. Ол туох буолуон сөбүй? Сылдьан эрэ туох да ыарыыта суох дьүдьэйэбин диэн да. Ол ататтан дьүдьэйэбин диэн хайдах? Маннык ырар үһү. Слава Ырар, ыран хаалбыт. Оттон ону көрдөрүөн наада буоллаҕа дии. Диагностикалыахха наада. Бастакы сибикэ буолбатаҕа буолуо да? Суох. Бу ыарыы именно обычный тымныйыы ыарыытын саҕаланар. Кыракый температураттан, өтөлтөн, так ол дьүдьэйэн барааһын диэн буолбат. Дьүдьэйэн барааһын оттон атын ыарыы буолуон сөп. Альбина Эдуардовна, манна көрөөччүлэрбитигэр хайдах маннык маршрут курдук дьэ диэххэ диэн нуччалыйтахха онно холобура бу бастаан мин ыалдьар сибикини биллэхпинэ хайдах буолуохтааҕый тугу иһиэхтээхпиний дуу эбэтэр тута бырааска ириэхтээхпин дуу ол эрийдэхпин кэлиэхтэрэ диэри мин тугу гыныахтаахпыный диэн туох эмэ схема курдук баар да. Ото ти схема курдукпут баар ти арбидол иһэллэр онно гриппферон тутталлар оттон симптомнаммыт буоллаҕына ол температуралаах хас да күн 38-тан таххайын бул обязательно бырааһын ырыаттаах дьиэтигэр участковай быраас кэлэн көрүөхтээх онно кини мазок на ковид ылан барыахтаах оннуттан ити эмиэ амбулаторный службалар эмиэ мээнэ аабаттар эмиэ ити барыта временной методическай рекомендациянан көрүллүбүт эмтэри анаан бараллар. Онно холобура ол эми иһэ сылдьан бу киһи үчүгэй буолбатаҕына бу киһини кытыга ыыталлар. Онно кытыта холобура пневмониялаах буоллаҕына госпитализацияҕа стационарга ыыталлар. Госпитализацияҕа Ыйытыыларга киириэххэ 37 градустаннахханы ыалдьыбыккын дуо? Врачтары ыҥырабыт дуо диэн ыйытар. Оттон 37 градус диэн экстренный диэн буолбат, хин бир ыҥырыахха сөп, но быраас планово кэлиэҕэ. Сразу бастакы иһиэҕэ сүүрэн кэлбэт. Бастаан хин бир участковай быраас кырдьаҕастары, игин беременнэйдэри бастакы уочаракка обслуживайдыыр. Хин бир кэлиэхтэрэ диэн итаҕын олата. Холобура билигин сүүрэн кэлбэтэллэр, хин вызовлалар була. Срочно да буолар кэлэллэр. Кэлбэтэхтэринэ даҕаны билигин ити телефонунан игин ыйыталаһаллар, били ситуациятын на месте быһаараллар. Бу киһиэхэ кырдьык хайдах куһаҕан дуу диэн телефонунан игин кэпсэтэн эмиэ быһаарсаллар быһылаах. Ити төлөпүөнүнэн диэҥҥэ маннык ыйытыы бар. Элбэх киһиэхэ вызов кэлэр. Ону они физически мин санаатахпына кыайбаттар. Киһини ол иһин по тяжести состояния эмиэ выборкалаан сылдьаллар дии саныыбын. Вера Софьевна, билин сөз салгыы кэпсэтиэхпит эрэһэ бүһүй бу көрөөччүбүт ыйытыытыгар Муома улууһуттан элбэх барын иһин аны сибээскэ таҕыстыбыт Иван Петровичка холбонуохха. Онтон кэпсэтиэхпит Альбина Эдуардовна. Иван Петрович, баргын да үтүө Үтүө Аха. Барбын. Саха көрдөрөйдер компания рияр, хаҕас эфирге барбыт. Бу биһиги бу неделяга коронавируска наан бириибитигэр дьэ 2 күн устата Муома улууһуттан халбах ыйытыы киирдэ. Онон эйигиттэн бэҕэттэн чуолкайдыахпытын баҕарабыт. Сэ бу Муома улууһугар оройуон үрдүнэн соҕотох аптека баар, кини минэн хааччыллыыта мөлтөх буолла бу ыарыы кэмигэр чугас дэриэбинэлэри да этэ барбаккын диэн. Мантан хааччыллан олороллор, боростуой норуот эмэ-томо суох сылдьан ыалдьар буолла дииллэр. Онон эминэн хааччыллан олоруу дииллэрэ кырдьык чахчы да. Биир аптекаттан. Биһиэхэ Муома оройуонугар биир аптека үлэлии турар муниципальнай аптекалаахпыт Муома фарм диэн хонууга эрэ баар. Атын нэһилиэктэргэ аптека договорунан ФАПтары кытта эм ыытан суол хабыллыан ыытыллыбыта. Билигин биһи өрүспүт пока тура илик, иннигинэн суолбут ииспит суох. А так ол саһыллы иннинэ оттон сөптөөх төһө баарынан барыларыгар сиис диэн, мааскалары диэн, эми диэн барытын ыытан олоробут. Онон бу ыарыыбыт биһиэхэ оттон үрдээҕин хойутаан хин утарсан олорбуппут. Уонна мин дьоммор эргэбэр бахтаныахпын баҕарабын. Вот, баран кэлэн, отпускаҕа диэн бартын справкаларын, анализтарын туттаран иһин кэлэн Муома районугар бу ыарыы балайда өр кэрбэххэ турбутугар. Ол гынан баран бу хомойуох иһин бу ыар иһин бир кэллэ уонна бүгүҥҥү күҥҥэ сүрбэ киһи буолла подтвержденный случай. Вот үс киһи өтүөрэн таҕыстылар. Вот биһиэхэ алта нэһилиэктэн икки нэһилиэккэ бу ыарыы турда. Соболоох диэн нэһилиэкпитигэр уонна районный ыһыынтарбытыгар хонууга. Вот үрдээх хыстыган ыарыган ыарыы онон тон бу биһиэхэ билигин уопсайа бу ыарыы хаҕаһыгар кэлиэҕиттэн 400-тэн тахха ПЦР анализ бэриллибит туттарыллыбыта уонна ИФА ИФА диэн анализка биһиги Туттардылар. ПЦР аналиһы 236 киһиттэн ылбыппыт уонна ИФА 400 киһиттэн. Вот. Онон бүгүҥҥү күҥҥэ биһиэнэ ити анализтартан сүрбэ киһи киэнэ подтвержденный буолла. Уонна аҕалар киэннэрэ отрицательный. Пока. Иван Петрович, оттон ити ол биир соҕотох аптекаҕытыгар эм хааччыйыыта хантан кэлэри куораттан барар дуу эбэтэр эрдэ хаһааммыккыт баар дуу? Билигин хайдаҕый? Биһи эрдэ хайын хааччына хатаабыппыт, эрдэ хааччынан дьон уоскуйбут курдук буолбута, эмпит барыта баар этэ. Онтон бу буквально 2 неделя анараа өттүттэн улам ажиотаж күүскэ туран дьоннор олох эми үрдээҕин атлаһан бүтэрэн бистилэр. Ол гынан баран бүгүҥҥү күҥҥэ оттон основной туохтар запаспыт аптекаҕа баар. Вот, билигин мен оперативный штабка бартын хуруйалар оройуон WhatsApp группаларыгар эмиэ барытын информацияны тириэрдэ олорор. Биһиэхэ поставщиктар, основной поставщиктар куорат Якутскай гена Сахафармация уонна БСС диэн тэрилтэ уонна Новосибирскайтан Апикамед, Агроресурсы уонна биир улахан туох Протек диэн фирмалар биһиэхэ поставкалыыллар. Но билигин ити биллэн турар барытыгар арыйда туохтар бааллар, биһи барытын заявкаларбытын, хаччыбытын барытын ыытан олоробут, поставщиктар по мере поступления ыытан иһэллэр. Бу пятницаҕа Саха фармацевтыттан Арбидол иҥин эбии кэлиэхтээх. Аны буолла рейсовойбут неделяҕа иккитэ эрэ, понедельник уонна пятница. Иннинэ наһаа улахан быыстаптаахпыт. Оннук эбит. Время бөҕө барар. Иван Петрович, оттон ити хоту улуустары барыларын долгутар ыйытыы буолуо. Ханнык ирдэнэр буоллаҕына санавиацияны эһиги сакаастыаххытын сөп да? Биһи санавиацияны заказтаан санавиация куһаҕана уһуктук үлэлиир уже икки рейс оҥорбуппут биһи Соболоохтон Хонууга икки кырдьаҕас дьоммутун аҕалан балыыһаҕа укпуппут экстренно. Оччоҕо оннук үлэ барар. Да, санавиация барар. По заявке сразу үлэлиибит. Санавиация кэлэр туохтан Зырянкаттан кэлэллэр. Орто Халыматтан. Иван Петрович, махтанабыт связка тахсаҥҥын биһиэхэ олох толору эппиэти биэрдиҥ, онон тон эйгэ биир дойдулаахтаргыт ити мунаарар ыйытыылары хоруйдары ылбыттара буолуо диэн эрэнэбит. Үлэҕитигэр ситиһиилэри махтал, Иван Петрович. Дьэ, аны билигин Альбина Эдуардовна кэпсэтиибитин салгыахха. Биһиги ити түлүпүөн диэн кэлбитэ. Хэп түлүпүөнүнэн эмтээһин диэн ыйытыыга кэлэн тохтообуппут. Онно бу эмиэ көрөөччү ыйытыытын түмэн олоробун маннык диэн. Ыалдьы дэриэбинэҕэ бэрэ бу ханна барда? Бырааска көрдөрбөккө дьонтон ытылаһан, хуу ханна барда түлүп. А бу кэллэ. Дэриэбинэҕэ быраас ыалдьыбыт дьону кэлэн ыалдьыбыт дьону кэлэн көрбөт, түлүпүөн өҥө эм аныыр ити диэн дьаабы дии иһиллибэккэ да иһиллээбэккэ да хайаабакка даҕаны тугун көрөн эмтиирий, быраас дистанционный диагноз туруорара сөп туо диэн. Дьэ итини Оттон аха, ти дистанционно диэн бытаас кэпсэтэн эмиэ быһарын сөп бу киһи туга состояниета хайдаҕын. Клиникатын билиэн сөп диэ. Клиникатын, аха, состояниетын көрөн эмиэ кэпсэтэн билиэн сөп. Онтон действительно бу киһи температурата ген хаста күн эбитигин буоллаҕына обязательно кэлиэхтээх. Температуралаах булан иһин биир хайан кэлиэхтээх. Оттон онно ти анаммыт эмтэрэ бүтүннүүтэ по временным методическим рекомендациям буолан итинник буолар, аан бастаан. Онтон уже балыһа кирдэҕинэ, конечно, уларыйар. Өссө биир Домашних условиях ити эрэ эмтэр көҥүллэнэллэр. Көрөөччүбүтүн кытта кэпсэтиэххэ эрэ холбуубут, истэбит үтүө киһинэн. Алло, здорово. Здорово. Мин дэһэҥҥиттэн дьэ боппуруос ыйытаары гынабын ээ. Дьэрэ? Норуокка дьоҥҥо эһэрдээх үбэ-харчы бу ацетилсалициловая кислота диэн олох народнай таблеткалаахпыт, эмтээхпит дииллэр. Оны ити профилактика бэрээдэгинэн хааны убатарга бу действиетин бу ацетилсалициловая кислота диэн быраас сүбэлээн биэрэ дозата ин төһө буолар суукка төһөнү иһиэхтээхпин төһө уһуннук иһиэхпин сөбүй Сөп. Оны дьэ бука диэн бэһэҥҥитэ итаатыгым дэти холбоот дьаһах холбоотулар махтал. Сөп, махтал эриэн кэлбиккэр. Дьэ, ити элбэх киһи эрийэр, ол иһин кыайан холбоммотох буолуоххун сөп. Ити ити эмиэ кырдьык долгутар ацетилсалициловай кислота дозата төһө буолуохтааҕый? Ага. Вот эти коронавирусная инфекция атына диэн хааны хойуннарар, тромба үөскэтэр. Ол иһин билигин качестве профилактики ацетилсалициловая кислота ананар одна четвертая таблетки диэн. Түөрт кымыттан биирин иһиэхтээх хас киэһэ аайы. Киэһэ аайы. Ол аты биирдэ эрэ. Аха. Биирдэ длительно иһиэххэ сөп. От ити ыалдьа илик буоллаҕына, холобура, туох эмит сибикини билбит туу эбэтэр аттытыгар ыалдьыбыт киһи бар була кини инники иһэрэ көҥүллэммэт да? Ох. Ыалдьыбыт эрэ буоллаҕына. Ыалдьа ыалдьыбыт киһи аха. Иһэр. Сөп. Аны буоллаҕына, быраастка көрдөрбөккө дьонтон ыйыталаһан бэйэлэрэ эмтэнэн барар дьоҥҥо тугу сүбэлиигитий диэн ыйыталлар. Оттон оннук дьигинэн оттон, конечно, буолуохтаах. Дьон онтон истиһэннэр син биир итинник эмтэнэллэр. Но быраас көрүүтүгэр сылдьааһын быдан онтон туох буоллаҕа дии киһиэхэ эрэллээх уонна быдан туһалаах. Ковидка подозрениелаах киһи температуралыан иннинэ дьоҥҥо ыарыыны сыһыарыан сөп дуо? Оттон бу ковид ыарынан киһи бастакы иккис күнтэн Бэһис күҥҥэ дылы заразный диэн. Бастакы күнтэн чэ бэһис күҥҥэ дылы самый заразный периода. Буолар, ол иһин сыстыан сөп. Киһи сыстар туга диэн салгынынан бэриллэр, били ытырдааһыҥҥа, кэпсэтээһиҥҥэ, сөтөллөөһүҥҥэ тахсар вирус элбэх. Онно ити контактным путем диэппэ. Ол контактным путем диэммит холобура аан тутааҕа, лифт кнопката, домофон кнопката буолуон сөп. Ол иһин ити туох перчатката кэтин дииллэр. Инне сыстыбат туохтан. Ону перчатканы кэтээһин эмиэ сатыахха наада. Ону эмиэ сатаан утилизациялыахха наада. Холобура перчатка кэтэһэ дьон аһан бараннар ылан сумка кээһэллэр. Ону иһин биир киһи илиитэ контаминациялыыр вируһу кытта. Ол иһин киһи перчаткатын устуон иннинэ обязательно антисептиктаныахтаах перчаткатын, онно туспа туохха мөһөччүккэ угуохтаах, онно уже кэппэт иккистээн ити перчатканы. Оччоҕуна эрэ туһалыан сөп перчатка резиновай. Ити миигин эмиэ холобура тус бэйэбин эмиэ толгутар хэп Альбина Эдуардовна. Оны ти ыйытыыны эмиэ чолкайдан кэбиэххэ онтон кэрэччи ыйытыытын холбуохпут. Холобура температуралаан турда бу киһи. Ол аата кини бу бүгүн температуралаата, кини бэҕэһээ ыалдьа сылдьыбыт да? Кини бэҕэһээ оттон вирус киниэхэттэн киирдэҕэ дии. Ол ата вирус киирбитин кэнтэ хас күнүнэн кини биллэрэрий? Аха, инкубационный период диэннээх быырыга, онно биллибэт периода 14 күҥҥэ дылы. Хаамай заразный, хаамай ир күнэ оттон ыалдьан ыарыы проявлениета киирэрэ бэһистэн сэттис күҥҥэ дылы. Оо, оччоҕуна мин ол 5 күнү быһа тарҕата сылдьар курдук буолар булай холору ыалдьыбыкки. Оо, көрөөччү кыттыһар истэбит, үтүө киэһэнэн эфирге таҕысты. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Ыйытыгын баһалыст. Дорооболорун. Мин амоксиклав анаабыттара һэ. Уонна азитросин диэн. Ону мин куттаҕым ыалдьар элбэхэн истэхпинэ. Короче, ыалдьар. Ону мин хайдах хайатын иһэбиний? Күстээх антибиотиктар да? Сөп. Махтал эрин кэлбиккэр. Дөрө. Онтон азитромицин буоллаҕына бу ыарыыга наадата диэн помимо антибактериальнай эффегыттан атына диэн иммуносупрессорнай диэн иммунитеты ити хайыыр кыччатар эффектаах, ол иһин ананар азитромицин диэн кыра дозанан онно аҕыйах күҥҥэ. Оттон амоксиклав диэн именно антибиотик, который действует на органы дыхания. Онтон антибиотиктары быраабыла быһыытынан киһи аһаан баран иһиэхтээх. Сөп. Аны булла бэрэ бу ыйытыылар бытыр мунан халаарынныбыт. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл бу курдук эриимэҥ доҕоттор WhatsApp-ка олох эриимэҥ бу WhatsApp-ка иһирдэххитинэ биһиги бу ыйытыылары барытын көтүтэн кэбиэбит, бириэмэбитин сиибит, инньэ гынан бириэмэбит ситэҕинэ эһиги ыйытыыларгыт барытын оттон таһаарымыахпытын сөп. Бу эрдэттэн бу биэри иннинэ көрбөт эрэри тоҕо ыйыттараҕыт диэбит көрөөччүбүтүгэр хоруйдуохха эрэ. Быар ыарыһах киһи ыарыйдаҕына төһө кутталлааҕый? Быарга бүөргэ дьайыыта хайдаҕый диэн? Антон любой органҥа дьайыан сөп диэн эппитим. Именно бу хроническай ыарыылаах дьон хроническай ыарыылара бэргээн бэргээн таххыан сөп. Коронавирусный инфекцияттан. Ол иһин кутталлаах бөҕө буллаадьы. Конечно, бэргиир, һин биир печеночная пробалар эгин улаатар, иген буолар. Ол иһин обязательно хроническай ыарыылаах дьону биһи стационарга эмтиибит, наблюдайдыыбыт, эмтиибит, көрөбүт, истэбит. Аны бул хуохтаахтар. Аны буллаҕына онкологиялаах дьоҥҥо кутталын туһунан эмиэ ыйыталлар этэ. Онкологиялаах дьоҥҥо эмиэ куттал, любой дьоҥҥо кутталлаах, конечно, быыраны ити иммунитеттара кыра дьоннорго у них более тяжелее протекает диэх быыры. Холобура пневмониялаабыт буоллахтарына пневмониялара улахан буолар, оннуттан интоксикациялара олох улахан буолар. Онно и так ослабленный киһиэхэттэн ынырык күүстээх эмтииргэ эмиэ туох кутталлаах, оннуттан ыарахан. Ити биһиги эмтиир эмтэрбит, конечно, Любой эти гепатотоксичные, кардиотоксичные, ол иһин олох строго стационарга эмтиибит. ЭКГны, онно биохимический анализтары, нигин бүтүннүүтүн көрө көрөбүт. Аха. Маннык симптомнардаах сибиките биллэр киһи ыддьыбыт киһи, симптомнардаах ыддьыбыт киһи быраас кэлиэр диэри хайдах эмтэнэрий, ханнык противовируснай антибиотиги иһиэхтээҕий диэбит уонна арбидол соҕотох көмөлөөх эм дуо, аналога суох дуо диэн ыйытар. Онтон эппитим курдук профилактикаҕа туттар эмпит диэн арбидол, атын аата диэн умифеновир диэн, уонна арпифлю диэн. Онуттан профилактическай дозатын эттим дии 200 миллиграмм нэдиэлэҕэ иккитэ иһэр. Нэдиэлэҕэ иккитэ күн аайы биирдии капсуланы буолбакка профилактическай дозата диэн. Онтон если киһи контактаны сылдьыбыт буоллаҕына обязательно иһиэхтээх. Онно ол иһэ сылдьан ыалдьыбыт буоллаҕына участковайын ыҥырыахтаах, уже биллэриэхтээх. Оннуттан как сознательный гражданин туох изоляцияланыахтаах буоллаҕа дии. Бу ыарыы высококонтагиознайын билэн турар. Бу ыарыы Аха, биһиэхэ көрөөччү кыттыһар, ону истэн кибиэххэр, онто реклама барыахпыт. Ханнык ыйытыыный? Ковидынан ыалдьыбыт киһи вакцина ылыан сөп дуо диэн ыйыталлар. Ковидынан ыалдьыбыт киһи вакцина диэ. Такие вопрос пока Үөрэтиллэ сылдьар да? Үөрэтиллэ сылдьар, однозначно ылар ылбат диэн этэр кыаҕым суох. Сөп, билигин кылгас тохтобулга барыахха, онтон биһиги оҕо бырааһын кытта кэпсэтиэхпит. Альбина Егоровна Эдуардовна иһин биир баар буолаҕын. Быраас, эмтиир быраас киһи баарынан ыйытыыларгытын эмиэ биэрэн иһээриҥ. Биһиги ити курдук эриэн кэлэр киһи мэһэйдээбэтэҕин ыйытан иһиэхпит, кылгас тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса – якутская компания. Осенний ценопад в магазине медтехники «Инфратерм» на бесконтактные термометры, дозаторы, рециркуляторы, а также в наличии трехслойные маски по 4 рубля. «Инфратерм». Петровские ряды. 8 800 250 39 01. Звонок бесплатный. Ноги прочь! Мы же все пропустим! Куда ты нас тащишь? Теперь у нас и здесь телевизор. Подключите второй телевизор по минимальной цене и смотрите те же каналы, что и на первом. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Все в жизни определяет выбор. Следовать за воображением без оглядки на условности. Формировать круг общения чувствами, а не расчетом. Обращаться к миру на языке музыки и быть понятым. Любить оригинальные решения, видя в них ключ к уникальности. Утум Плюс. Всегда больше, чем просто дом. Көрөөччүлэрбиттэн сүрэхпиттэн махтанабын көрөөччүлэрбэр ыалдьыбыт көрүнээххин диэн элбэх киһи хоруйбут үһү ол гынан баран мин ППП улаханна ыҥырбаппын олох олох үчүгэйдик санаан баҕар кыратык үлэттэн халайбыт буолуохпун эмиэ сөп онон ону баалаамаҥ манна көрөөччү ыйытар бэйэм харыстаммакка сыыстаран дьиҥнээхти тымныйбыппын билэр буоллахпына сөтөллөбүн тумуллуубун кыраадыһым олох суох бэйэм эмтэниэхпин сөп дуо бырааска көрдөрүммэккэ Альбина Эдуардовна. Кини Самолечение диэнинэн киһи занимайся гына потому что бу адьакка серьезный инфекция, вирус. Боростуойдук тымныы дьэ курдук буолан баран оннук буолуон сөп да? Сырыттахтана тыҥаҕа охсор. Пневмониялаах буолан хаалын сөп. Ити баран кытыга түспүттэрэ арай билбиттэрэ пневмониялаах. Дьонно хуу-хаа буға буолаллар. Холобура. Ол иһин эбэһээт көрдөрүөхтээх. Ыалдьа сылдьан кыраадыстаабыт буоллаххына, ол аата иммунитетын мөлтөх диэн дуо диэн. Оттон любой инфекцияҕа киһи организма температуранан эппиэттиир, реакция организма. 38-ка дылыттан олата иммунитет диэн 38-тан тағыстан уже ыалдьыбыт буолар. Мин ийэм 65-тен саастаах астмалаах, ковидтаабыта, быраастар биирдэ да кэлэн көрбөтүлэр, ыҥыра сатаабытын үрдүнэн, суруйдаҕына, звоннаатаҕына ылбаттар. Одышкалааҕын үрдүнэн билигин да ааһа илик, ый буолла. Бу улууска диэн ыыталлар. Инник түһэҥҥэ хайдах буолуохтааҕый? Онтон за целый улуус эппиэттиир кыаҕым суох. Онтон онно улуускаттан наһаа элбэх киһи буолбатах, эбиһээт кэлиэхтээх буоллахтара дии. Тем более ити астмалаах эбит. Кэлиэхтээхтэр. Альбина Дардовна, биһиги ити курдук биирдии-биирдии ити кирдээн ахсан хоруйдаан иһиэхпит. Билигин аны биһиги биэриибитигэр Саргылана Борисовна Гуляева, педиатр быраас кыттыһар. Саргылана Борисовна, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Дьэ, эйиэхэ эмиэ элбэх ыйытыы бу бастатан туран кыра оҕолоох ийэ оҕотун кытта тэҥҥэ утуйар хайыыр буоллаҕына, кини ийэтэ ковидтаабыт буоллаҕына, оҕотугар сыстар дуо диэн ити ыйытыыттан саҕалыахха. Оҕоҕо сыстыан сөп, тоҕо диэтэргин биһиэхэ оннук элбэх случайдар бааллар, улахан киһиттэн оҕолор сыстан ыалдьааччылар. Оттон оҕолор олох ыалдьыбаттар, кинилэр носителлэр буолаллар диэччилэр дии төһө оруннааҕый? Оҕолор ыалдьыбаттар диэннэрэ, холобура, иһин биир клинический кинилэр больше стертай курдук буолуон сөп. Холобура, туох даҕаны сибикитэ суох ааһыан сөп, оҕолорго үксүн уһуннук ааһар. Онтон бу кыратык ОРВИ дуу, пневмония дуу курдук буолар случайдара эмиэ баар. Но бу улахан дьонтооҕор аҕыйах. Оттон оҕо эмтэнээһинэ эмтээһинэ уратыта хайдаҕый ити улахан киһиттэн? Улахан киһиттэн диэн улахан киһилэр бу кинилэргэ холобура пневмония курдук элбэх буоллаҕына, оҕолор больше били ОРВИ курдук ыалдьаллар. Ол иһин иһин биир сезоннай ОРВИ ыарыытын эмтиир курдук эмтэнэллэр. Бу аҕыйах холобура пневмония айын буолбут буоллахтарына стационарно эмтэнэллэр. Кинилэр онно бу кинилэр саастарыгар сөптөөх эмтэр туһаналлар. Холобура, сорох эмтэр бу улахан дьоҥҥо туттуллар эмтэр педиатрияҕа көҥүллэммэттэр. Ата эн бэйэҥ опыккар бу пандемия хаалыныаҕыттан ковидтаабыт оҕо ахсаана төһө элбэҕий? Ковидтаабыт оҕо ахсаана статистиканнан амбулаторнай эмтэммит оҕолор 1900-тан тахса диэн биллэрэллэр. Онтон биһиги отделениебытыгар 600-тэн оҕо тахса оҕо эмтэнэн таҕыста. Оттон ити оҕолор таһырдьа маската суох сылдьалларын туох дьаһаныгын ити маскалаах сылдьыахтаахтар дуу, маската сылдьыахтаахтар дуу? Аны оскуолаҕа оҕо саадтарыгар эмиэ маската сылдьаллар. Оттон оскуолаҕа оҕо саадыгар диэн маската сылдьыылара диэн оҕо холобура оннук тутуһар күнү укту мааскатын хаста да уларытан кэтэр оннук быраабыланы иһин биир кыайан тутуспаттар. Ол иһин улахан дьоннор учууталлар буоллуннар, персонал буоллун, кинилэр ордук тутуһуохтаахтар. Ол гынан баран уулуссаҕа сылдьар, ити элбэх иһирдээх дьоннорго сылдьар буоллахтарына мааска кэтиллиэхтээх. Аны ити хат дьахталларга сыһыннаах ыйытыы бар. Кинилэр өскөтүн маннык хат ийэ болаар сылдьар, оҕону күүтэ сылдьар кыргыттар ыарыйдахтарына, сэттэйдаах иин диэн итиннэ баар этэ. Ол кини оҕотугар төһө дьайарый? Хат дьахтар эмиэ хайдах бу иммунитета, бэйэтэ доруобуйата хайдах эппиэттиириттэн тутулуктаах. Эмиэ кини легкой форме аһардыан сөп, ол эбэтэр холобура кыраадыстаан хайыыр буоллаҕына эбэһээт бэйэтин бырааһыгар терапевтка обращайся гыныахтаах, көрдөрүнүөхтээх, эмтэниэхтээх. Көрөөччү бар диэтибит да? Эриэн кэллилэр, истэбит үтүө киһэнэн. Эфиргэ таҕыстыҥ, үтүө киһэнэн, алло. Алло, здраволоро. Здраво. Бу Усалдан Дүпсүнүттэ Афанасьев Егор Егорович эрийэбит. Мин буоллаҕына боппуруоһум маннык өттүтү туохтан хайтах харыстаныахха диэн темаҕа холобура оҕо буоллун, улахан киһи буоллун, Холобура, бу ыал ыарыйда диэтиннэр, сэрэттэхтэринэ, бу ыалтан бары сэрэнэллэр, бэйэм да сэрэнэҕин. Холобура, мин ыарыйдахпына дьиэ бу киһи ыарыйда диэннэр бассаабынан игин туохтаан иһэллэр. Оччоҕуна буоллаҕына, Кини бэйэҥ да таххыбаккын, дьон да сэрэнэр буоллаа. Холобура Кытайга буоллаҕына, бары бэрээдэк буоллаа. Эн истибэтэххинэ таһараннар, площадка таһааран төбөҕөн буулдьаны да түһэрэ туруоран бүттэхтэринэ кытайдарын боруоха уорсаннар буоллаа дии. Оттон биһиэхэ буоллаҕына син биир ыалдьыбыккын билэ-билэҕин таххаҥҥын хаамыталыы ыалдьаҕына чэ дэриэбинэ барыта ыалдьар буоллаҕа дии. Ол иһин була итиннэ туора жестко соҕус туох баар буолуон сөп дии саныыбын. Баһыы буолара. Сөп махтал, эрен кэлбикер итичи көннөрү ханаа курдук булла быһылаахти. Дьон эбилер оттон кырдьык холор дьиэ иһигэр бастаан оҕо ыалдьыбыт түгэннэрэ бааллар дуу? Бастаан оҕо ыалдьыбыт түгэннэрэ холбор коллективка сылдьан ыалдьыбыт буолуон сөп. Онтон кини бэйэтин дьонноругар сыһыарбыт түгэннэрэ бу аҕа саастаах дьоҥҥо сыһыарбыт түгэннэрэ эмиэ бааллар. Онтон оҕо холобура ыалдьыбакка эрэ эмиэ носитель буолар дииллэр дии. Ол кини хайдах носитель буоларый уонна төһө өр оннук кини сылдьарый носитель? Носитель диэн холобура бу клинический холобура кыраадыстаан дуу, өтөллөн дуу, насморк диэн курдук тугунан да биллэрбэккэ ааһыан сөп. Оҕоҕо арай бу холобура ким эрэ дьиэттэн ыалдьыбыт, онтон олор барыларыттан бастаан анализ ылаллар этэ дии, ол онно холобура положительнай биэрбит буолуон сөп. Оннук буоллаҕына кини 14-үс күнүгэ билин ааһыан сөп диэн холобура литератураҕа даҕаны тиккэтээн көрүүлэр да инниттэн этэллэр. Сөп, өссө көрөөччү бар, истиэххэ эрэ истэбит үтүө кэһэнэн. Дорообо. Дорообо. Аха, истэбит ыйытыыгын баһалыста. Дорооболорун, мин былаана маннык ыйытаары гынабын. Ковидтан балыыһа сытан таҕыстым. КТ-2 диэммин, средней тяжести. Ону тахсарбар балаҕана эмигин анаабатылар. Аны дьигинэн восстановлениебар туох эрэ эм аныахтаахтар эбитэ буолуо дии. Ону ыйытаарыбын. Сөп. Балыыһа кэнниттэн, махтал эриэн кэлбиккэр дьэ балыыһа кэнниттэн Альбина Эдуардовна. Биһи стационарга эмтэнэн таххыбыттарын кэнниттэн обязательно рекомендация диэни оҥоробут. Онно буоллаҕына оттон обязательно эм иһиэхтээх диэн буолбатах. Ити все-таки пневмониялаабыт киһи элбэх антибиотигы иһэн ис туга хайыан сөп. Ис туругаттан эчэйиэн сөп диэххэ сөп да. Ол иһин биһи пробиотики диэн анааччыбыт в основном микрофлораны восстановить гынарга. Эм анааччыбыт в основном оннуттан санаторно-курортное лечение билигин ананар пульмонологического профиля диэн да. Ол оннуттан физиолечение, грязелечение киирсэр ылсыта. Биһиэхэттэн оннук туохтар аһыллыннылар санаторий Чэбдиккэ диэн этэ онно те бала Тол улаханнык эчэйбиттэргэ а так ол боростой туох пробиотиги гин аныыбыт. Сөп бу манна иккиҥитир эрэ ыйытыы буолуо. Улахан киһи положительный ПЦР буолан баран туох да показателя суох буоллаҕына тугуй? Иммунитетыгар проблемалаах диэн дуо? Оттон оҕолор эмиэ ыалдьыбаттар дииллэр, ол эмиэ иммунитеттара куһаҕан дуо диэн. Киһи киһи быарыыга араһынайдык эппиэттиир иммунитета. Ким эрэттэн ити эппитим курдук бессимптомнаһардан кэбиһэр, ким эрэттэн ыараханнык ыалдьар. Киһи киһититтэн. Ону именно бу маннык буолуохтаах диэн ыарыы буолбатах. Ол онон бу ыарыы ыарахаттардаах. Оҕолор иммунитеттарын туһунан тугу этиэҥ этэй, Саргылана Борисовна? Оҕолорго эмиэ ити курдук. Бу кинилэр улахан дьонтооҕор холобура реже ыалдьаллар буоллаҕа дии, бу маннык клинический кыраадыстаан хайаан, ол иһин холобура иммунитеттэн буолбакка били хронический холобура ыарыылаах дуу, атын сопутствующай патологиялаахтарга бу больше би ыараханнык киирэр. Онтон бу 80 бырыһыана холобура бессимптомно уонна в легкой форме ыалдьаллар диэн холобура этэллэр буларын. Мин коронавирустан тахсыбытым больничнайгын электронно саптыбыт диэбиттэрэ үлэлээбитим нэдиэлэ буолла больничнайбын баччааҥҥа диэри саппатахтар ханна эрийэбин диэн ыйытар итини эһиги тугу эмэ этиэххитин сөптөө эбэтэр ити үлэ туга дуу чааһа дуу Это итини лечащий врачтар холобура дьаһайаллар. Больничный эмтэммит бырааһыгар обращайся гынан балыыһатыгар. Сөп, аны өссө биир мед үлэһиттэр химическэй ыарыылаахтар самоизоляцияҕа барыахтарын сөп туо баһаалыста эппиэттиэххит дуо диэн ыытар. Оттон медөлүөттэр 65-тэриттэн хаастаахтар эмиэ самоизоляцияҕа бараллар. Аха, хроническай ыарыылаах буоллаҕына сааһынан эдэр буоллаҕа кини барыан сөптө? Барыан сөп. Заявление буруйан барыан сөп. Сөп, билигин аны көрөөччүбүт кыттыһар холбуубут истэбит үтүө кэһэлэн. Алло. Эти баһаста телевизоргытын кыччатан кэбиэххитин наада, чоҕуну биирдэ иһиллиэҕэ. Алло. Истэбит, Дроба. Алло. Телевизоргытын кыччатыҥ. Телевизоргын кыччат. Истэбит, саҥар баһалыста. Дорооболорун. Дорообо. Бириэмэбитин барытын ыллыбыт. Хоруйдуох суо тиийпуллаҕа дии. Алло, иһиллэр да? Иһиллэ. Аа, итигин берен кебис баһалыста. Мин дорооболорун, мин бурдук ыйытаары гынабын. Оҕо тэлтэтигэр детсадка үлэлиир киһи улаханнык ыалдьан баран, балыыһаҕа сытан эмтэнэн баран, үтүөрэн баран, төттөрү детсадыгар үлэлиир сөп оҕо тэлтэтигэр. Сөп, махтал. Эриэн кэлбиккэр. Дьэрэ. Детсад үлэһиттэрин оҕо тэрилтэтигэр үлэлиир дьон после выписки икки нэдиэлэ эмиэ самоизоляцияҕа дьиэҕэ олоруохтаах. Аһаҕас больничнайдаах тахсаллар. Онно дьиэҕэ амбулаторно көрөллөр, кинилэри онно икки нэдиэлэ олороллор. Тахсыбаттар сразу. Балыыһа кэнниттэн өссө икки нэдиэлэ олорон бан биирдэ барыахтаахтар диэтибитчи. Үтүө кэһэнэн температурам нэдиэлэ устата 37 ыалы икки түспэт, төбөм күөмэйим ыалдьар, сөтөллүбэппин, быраас арбидол граферон анаабытынан эмтэнним, уларыйыы суох. Температуралаах дьону балыыһаҕа кэлимэҥ дииллэр, аналиһы кэлэн ылбаттар, маннык түгэҥҥэ хайдах гынабытый диэн ыйыталлар. Альбина Эдуардовна? Неделя устата? Поликлиническая служба быһаарыахтаах, биһиэхэттэн уже направлениелар айын хас да күн температуралаабыт билигин буоллаҕына Телефоҥҥун баһаста эргитимэ, эргитэн кэбис. Аа, төттөрү эргитти. Холобура, биһиги дэриэбинэбитигэр биир фельдшердаахпыт, онтукабыт бачча ыарыы кэмигэр уоппускаҕа барбыта. Оннук ыарыы көбө турдаҕына быраас уоппускаҕа барар бырааптаах дуо, манна солбуйар фельдшеригин суох, оҕолорбут ырыйдахтарына атын нэһилиэккэ баран көрдөрө барабыт дии диэн ити ханнык нэһилиэккэ эппитиҥ Уус Алдан улууһугар. Онон Уус Алдан улууһуттан ыйыппыттар, онон фельдшердэр биһиги көрөөччүлэрбит оттон ити ыйытыытыгар Уус Алдан улууһун дьаһалтата сөптөөх миэрэни ылыныаҕа диэн биһиги эрэнэбит. Улуус главный бырааһа ити ыйытыыга хоруй биэриэҕэ. Билигин биһи кылгас тохтобулга барыахха. Тохтобул кэнниттэн ити профилактика туһунан элбэх киһи ыйытта. Кэнникэлэр түһүмэхпитигэр биһиги бу Абалаах диэн профилакторийга хайдах киирэн эмтэниэххэ, чөлгө түһүөххэ сөбүй ол туһунан кэпсэтиэхпит. Онон биһигинин бииргэ буолуҥ. А что здесь происходит? Министр экономики сейчас даст комментарий по... Цену на нефть? А вы откуда знаете? Не я, а российская газета. Российская газета. Расскажем главное. Я выйду замуж только за того, кто подарит мне настоящие якутские унты. Сошьешь? Куплю. Магазин «Унты здесь». Работаем в рассрочку и в кредит. Приходите по адресу улица Рыдзинского, 24, дробь 6. Рынок Монетах. Работает доставка на дом, а также выезд замерщика. Подайте заявку на технологическое присоединение к электросетям онлайн без очередей через сервис «Личный кабинет Якутскэнерго». Кликните на вкладку «Заявки на технологическое присоединение», заполните пустующие поля, отправьте заявку и получите оформленные документы через личный кабинет. Оцените преимущества удаленного способа подачи заявок. Быстро, просто, безопасно. Мы заботимся о вас и ваших близких. Якутскэнерго. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги кэпсэтиибитин салгыбыт бу түһүмэхпитигэр профилакторига киирэн эмтэнии, ыалдьан баран чөлүгэр түһэрии өттүнэн туох үлэ барыахтааҕый ол туһунан бу түһүмэххэ кэпсэтиэхпит. Ол иннинэ кэлбит ыйытыыга Альбина Эдуардовна эфиргэ таҕыстыҥ. Өссө биирдэ сыты амтаны билбэппин, ол эрэн ФЛГ норма, ковид аналиһа отрицательнай, оччоҕо хайдах гынабыный, обычный простуда да эбэтэр ковид ту диэн ыйытар. Альбина Эдуардовна баргын доо? Дьэрэ эргит эрэ бэйэн биэр өттүгэр. Оо, дьэ. Аха. Сэ билигин ким таҕыста дии, Людмила Гаврильевна? Аха, Саргылана Борисовна өссө кыратык кэтэйэххэ көрөччү ыйытыыта бар буолла даҕаны биһиги таһаарыахпыт. Ол гынан манна наһаа элбэх оҕоҕо аналлаах ыйытыы баар да ити бартын сүтэрэн кэбиһэн баран олоробун. Сибээспит табылынна дуу билигин? Бу кэллэ. Оҕо өттүгэр ыйытыы. Оҕо короналаатаҕына симптому улахан киһи гиэнин курдук буолар дуо диэн ыйыталлар. Саргылана Борисовна. Эппитим курдук, оҕолор более тын чэпчэкитик аһардаллар. Пневмониялаатахтарына даҕаны улахан итинник салгын тиийбэт, одышкалаан, холбура сатурация диэн кислороду көрөбүт, онтукалара түһэн, игин редко оннук буолар. Улахан дьонтооҕор холбура чэпчэкитик аһараллар. Аны уолум аҕа саастаах тохсус октябрьтан температуралаан күөмэйэ кып-кыһыл этэ, атын симптома суох этэ. Антибиотик бөҕө иһэн син буолбуппут эрээри, субвефибральнай температурата үс неделя буолла ааспат, 37-37 сыл түөрт диэри халбаҥныыр. ПЦР аналиһа отрицательный буолбута, ИФАта положительный, баата ковид эбэтэр атын вирусная инфекция, инфекция буолуон сөп дуо диэн. Атын вируснай да инфекция буолан сөп. Уже итиннэ градусниктан эмиэ тутулуктаах буолуон сөп, более точно холобура ртутный градустар көрдөрөллөр. Уонна итинник уһуннук градустыыр буоллаҕына, эбэһээт холка быраастарын ыҥыран көрдөрүөхтэрин наада. Ону быраас чолка эппиэти биэрбэт диир. Ону холобур атын анализтарга, холобур общеклинический общий анализ крови да буолун, биохимическай анализтартан атын анализтарга ыытан эмиэ быһаарыахха наада тоҕо оҕо итинник үрдүк градустыырын. Атыттар эфиргэ таҕыстыбыт да. Баһалыста холбоон көрө биһиэхэ. Людмила Гаврильевна, Үтүө киэһэнэн. Аха үтүө киэһэнэн. Ити эйиэнэ тыаһын тоҕор наһаа улахан итиннэ туох эрэ бар да кырата кыччатар буола кыаллар буола кыччатыахха. Республикатааҕы эмтиир уонна чөлгө түһэрэр киин Абалаахтааҕы салаатын терапевт бырааһа биһиги биэрибитигэр кыттыһар Людмила Гаврильевна. Дети балыыһаҕа ыалдьан сытан баран тахсыбыт дьон чөллөрүгэр түһэриигэ ити профилактика өттүтүгэр эһиги хайдах үлэлэһэҕитий? Уопсайынан балаһатын тахсан бараннар, пациеннар биир-икки биһиэхэ киирэн наада диэн этэллэр. Ону холобура сирдэригэр напрямую Людмила Гавриловна, бырастыгын, Людмила Гавриловна, бырастыгын миигин истэҕин дии? Аха, сибээспит тоҕо наһаа куһаҕан буолла. Хайыахха ити икки атын бырастара баһалыста кыратык тохтоту түөххэ, онтон Людмила Гавриловнаҕа сүбүддэриэххэйиҥ эрэ. Бартын арааран баран сүбүддэриэххэ Людмила Гавриловнаҕа. Аха, ити биһиэхэ итинник сибээс тыаһа үчүгэй буолара ордук. Баһалыста араарыҥ билигин бараларын. Ити мин редактордарбар көрдөһөбүн. Уонна өссө биирдэ Людмила Гавриловна хоотохтур иэххэ, онтон быраастарбытыгар кириэхпит. Манна ыйытыы бөҕөтө бар, көрөөччүлэрбит өттүттэн ыйытыылар. Оны өссө биирдэ тоһоҕолоон бэлиэтиибин. Бу кэлбит ыйытыылары биһиги түмэбит, барытын иһин биир биирдэ тута эппиэттиирбит кыллыбат. Түмэн бараммыт, бу икки неделя устата биһиги эфиргэ тахсыахпыт, онон ыйытыылары түмэн бараммыт хоруйдуохпут. Онон бу ыйытыыларгытын иһин биир ыйыталар орун диэн ыҥырабыт, биһи күн аайы көрөбүт. Чара Людмила Гавриловна эфиргэ таҕыста. Хаҥаран көрүөххэ. Үтө киһини Ол дьэ үчүгэй буолла. Аха. Дьэ бастан туран ыйытыыбыт ити курдук. Ыалдьан баран балыыһа сытамман тахсыбыт буоллаҕына чөлүгэр түһэрүүлэтэ хайда барарый? Бастакы икки устата биһиэхэ реабилитацияҕа кэлэр ордук ити терапевтическое окно диэн ааттанар. Онно холобура балыыһаттан инфекционнай отделениеттан тута сразу кэлбэтэх буоллаҕына, хас поликлиника аайы центр поддержки и сопровождения пациентов диэн кабинеттар бааллар. Ол кабинеттарга биһиги бланкаларбыт бааллар. Ол бланкалары быраас, участковый терапевт бырааста олорон биһиэхэ медведь программаны ыытар. Ол заявкалары биһи көрөммүт, пациент ханнык күҥҥэ хас чааска кэлэрин биллэрэбит. Оччоҕуна хас биирдии балыыһаҕа эмтэммит киһи тиийиэхтээх дуу эбэтэр ханна эрэ инньэ бар дуу? Хайдаҕар улаханнык ыдьыбыт дуу, хайдах дуу? Оттон үксүн улахан эчийиилээх дьоннору ыыта сатыыллар биһиэхэ. Холобура, КТ-3, 3, КТ-2 гин Казания буолар. Уопсайынан ылан көрдөххүнэ, а так буллаҕына, холобура, эмтиир бырааһа терапевт быраас бэйэтэ көрөн эмиэ холобура, именно бу киһи реабилитационнай отделениеҕа баран эмтэниэн наада диэн бэйэтэ эмиэ сыаналаан көрөр. Оннук ыарыһахтарын биһиэхэ. Ити көрөөччүлэрбитигэр өйдөтүөххэ бу хаартыскаҕа эрдэ бу ыарыы кэлэ илигинэ түһүллүбүт хаартыскалар, онон мааската суохтар диэн баалаамаҥ. Бу олох эрдэтээҥҥи хаартыскалар ити абылаахха маннык эмтииллэр диэн итиэхэ көрдөрөбүт. Ото Людмила Гаврильевна, бу профилакторга киириигэ туох ирдэбиллэр баалларый? Баҕа өттүнэн бэйэтэ киириэн сөп да бу мин балыыһаҕа ыһыппытым уонна салгыы эмтэниэхпин баҕарабын диир киһи тиийэн сөп да? Оннук уулуссатын диэбиккэ дылы биһиэхэ сатаан киирбэттэр. Биир направление бланката туолан согласуйданан кэлиэхтээхтэр һэ. Сүрүн ирдэбиллэринэн буолар ПЦР-анализ. Бу анализ срога сэттэ күннээх. Биһиэхэ киириэхтэрин туттарыахтарын наада. Ону таһынан общий анализ крови, общий анализ мочи, биохимический анализ крови, РВ и теплиц. Бу анализтар 14 күн сроктаах. Онно даҕаны театр, эндокринолог, кардиолог, гинеколог быраастар наада. Всем тэһинэ ыырга хроническай ыарыылара пациент кэннин. Оччо иһин бир быраас санаатаҕа биирдэ тиийэбит да? Быраас эбэтэр инфекционнай отделениеттан тута ыыталлар, эбэтэр поликлиника терапевт. Сөп, аны маннык ыйытыы. Күн бэҕэһээ эфир кэнниттэн миэхэ билэр киһим эриэн ыйытар маннык диэн. Кини буллаҕына аналиһын ПЦР-ын туттарбыта отрицательнай, Онтон ыалдьан баран, ифатын баран туттарбытар положительный. Аны кини салгыы маннык профилакторийга эмтэниэн баҕардаҕына, кини ПЦР аналиһын отрицательный диэн ылбаттар эбит. Ол аата кини хаһан даҕаны профилакторийга бу коронавирустаатым диэн киирбэт буолан тахсар. Инник түгэҥҥэ хайда буолуохтаахтарый? Бу именно бу биһиги реабилитационнай отделениебытыгар киирэллэригэр кинилэр икки отрицательный ПЦР анализтаах буолуохтарын наада. Бүтэһиктэрэ. Бүтэһиктэрэ. Ото иннитигэр, инники ыалдьыбыт иннитигэр ону бигэргэтэр ПЦР аналиһа положительный булуктаах диэн ирдэбил суох толата. Суох, билиҥҥи кэтээн көрүүнэн кэлин хайдах диэххэ ПЦР анализтара отрицательный дьон наһаа элбээтэ. Идентифицирован буолар. А так кыты Иһиллибэт. Ити тугура хамсатаҕын да? Телефоҥҥар тугура тугу тыппаккын да? Сибээс хайыр быһалаах. Өссө биирдэ эрийиэххэ ыҥыра баһаалыста. Өссө биирдэ эрийиэххэ. Онуоха диэри телефону истэн кэбиһиэххэ истэбит үтүө киэһэнэн. Эфиргэ таҕыстыҥ, көрөөччүбүт саҥар баһаалыста. Алло. Скайпы парду? Билигин өссө биирдэ санатабын, ити мен профилакторий диэн этэбин, реабилитациялыыр кииннэр диэн булахтар. Ол чөллөрүгэр түһэрэр кииннэр, бу республикатааҕы эмтиир уонна чөлгө түһэрэр киин балахтааҕы салаатын терапевт бырааһа Людмила Гаврильевна сибээскэ дьэ таҕыста. Людмила Гаврильевна, өссө биирдэ итиннэ хоруйбутун этиэххэ эрэ сибээспит дьэ кэллэ быһылаах. Аҥарын көрөр. Иһиллэр да? Дьэ үчүгэй, саҥарыахха. Бастакы аналиһа отрицательнай диин да, ПЦР. Оннук түгэҥҥэ диэн. Он өрүү отрицательнай анализтаах. Оннук дьоннор холбура кытыга түспүт буоллахтарына, кытыга уларыйыы баар буолар. Характер коронавирус саҕа дии. Ону таһынан атын анализтар эмиэ көрдөрөллөр. Ол анализтарга олоҕуран, ити кытыгар олоҕуран бэйэтин эмтиир бырааһа перенесенная коронавирусная инфекция диэн диагноз туруорар бырааптаах. Онно вирус идентифицирован диэн буолбут. Холобура, оннук диагнозтаах дьоннору биһиги эмтээһиҥҥэ ылабыт. Сөп. Аны маннык ыйытыы бар. КТ-3 ол эбэтэр тыҥа 12 бырыһан хабыллыбытын кэнниттэн хайдах профилактика барабытый, чэбдик абырал профилакторийга ылаллар дуо диэн. Чэбдик абырал туһунан этэр кыаҕым суох. А так биһиэхэ бу Абалаахтааҕы медицинскэй реабилитационнай салааҕа КТ-3, КТ-4 даже поражениелаах дьоннор кэлэ сылдьыбыттара. Сөп көрөөччүнү холбон кэбиэххэр истэбит үтүө киһинэн. Алло, здраволорун. Здраво. А, пожалуйста, аны бири ыйтабыт то. Ыйта оҕус аха. Холобура, мен холобура, на все группа антибиотиков аллергиялаахпын, очона ковиднай ыарыйтахпына хайдах гыныахпын сөбүй? Аллергиялаах киһинэн тиэхэн сөп түлүнү көрүлүнэ. Ото биһиги именно коронавирусный инфекцияны бэйэтин эмтээбэппит, биһиги уже инфекционное отделениеҕа эбэтэр дьиэлэригэр эмтэнэн үтүөрбүт ПЦР анализтара отрицательнай дьоннору иккис этап реабилитацияҕа. Быраастар бааллар дуо? Скайпка хуохтар бириэмэ бүттэ бүттэ дии. Билигин ити ыйытыыны биһиги аллергияҕа сыһыаннаах ыйытыыга бэҕэһээ эмиэ хоруй баар этэ, онтон сарсын эмиэ бу биир ыйытыыларга киириэхпит. Людмила Гаврильевна, чэ уонна абалаахха киирбит киһи салгыы хайдах эмтэнэрий, хайдах курс ааһарый? Итинэн түмүктүөххэ. Онтон биһиги пациеннарбыт Россия реабилитологтарын союһа оҥорбут методическай рекомендацияларыгар олоҕуран эмтиир физкультуранан дьарыктаналлар, физиэмтээһиҥҥэ бараллар уонна эмтиир массаас уонна сухой углекислая ванна ылаллар. Ол физиэмтээһин электрофорез, магнитотерапия, лазерная терапия, светолечение, ингаляциялар. Ити Биир ый устата да? ньымалар бары пациент туругунан көрөн. Сөп махтанабын Людмила Гаврильевна бүгүн кыттыспыккар. Күнү көрөөччүлэрбит биэриибитин манан түмүктүүбүт. Эһиэхэ доруобуйаны баҕарабыт. Сарсын эмиэ көрсүөхпүт.